¿cómo están? Bienvenidos a Celeste de Recetas. ¿Te quedaste sin ideas de preparar comida saludable, súper fácil, rápida y deliciosa? Ven, vamos a preparar un pollito a la miel y mostaza que les va a encantar. Te muestro los ingredientes. Empezamos para hacer este delicioso marinado de miel y mostaza. Vamos a agregar 2 cucharadas de mostaza, puede ser mostaza Dijon también, de la mostaza que más te guste. También 2 cucharadas de miel de abeja, que también la puedes omitir perfectamente, pero créeme, le da un sabor delicioso. 1 cucharada de aceite de oliva y el jugo de un limón, que son aproximadamente 1,5 cucharadas. También lo puedes sustituir por 1 cucharadita de vinagre de manzana. Vamos a agregar 1 cucharadita de páprica, 1 cucharada de sal con ajo, este tiene un poquito de perejil, o claro, también puedes agregar aquí 2 dientes de ajo bien picaditos y sal al gusto, media cucharadita de pimienta negra. Mezclamos todo muy bien. Y ahora en un bowl o en una bolsa Ziploc vamos a agregar nuestros filetes de pollo o milanesas de pollo. Yo aquí tengo 600 gramos, pueden ser también 800 o hasta 1 kilo para este delicioso aderezo de mostaza. Y miren qué delicia. Este aderezo también queda perfecto con mariscos y pescados. Mezclamos todo esto muy bien. Las pechugas también las puedes cortar en tiritas o en cubitos. Y este delicioso pollito marinado también lo puedes congelar para utilizarlo cuando más te convenga. Y de preferencia vamos a dejar marinando este pollo 30 minutos en el refrigerador o incluso toda la noche. Ahora voy a hacer una quinoa súper básica y fácil. Aquí vamos a agregar media taza de quinoa de la que no necesita enjuagarse y 1 taza de caldo de pollo. También puedes utilizar agua o agua con consomé de pollo en polvo. Esperamos a que hierva. El caldo de pollo ya tenía sal. Bajamos el fuego y tapamos. El fuego está mínimo por aproximadamente 15 minutos. Apagamos y dejamos reposar unos 5 a 10 minutos antes de servir. 30 minutos después, este pollito ya está bien marinado. Claro que si tienes prisa, no es necesario dejarlo marinar los 30 minutos que nosotros lo hicimos en el refrigerador. Y así lo puedes cocinar a la parrilla, al horno, en la air fryer o como lo vamos a hacer ahorita en el sartén. Aquí tenemos un sartén precalentado a fuego medio. Vamos a agregar aceite vegetal, yo estoy agregando aceite de oliva. Y ahora sí, lo agregamos a la sartén. Este marinado alcanza hasta para 1 kilo de filetes de pollo. Una vez que esté bien acomodadito en el sartén, lo vamos a dejar cocinando hasta que esté bien cocido. Mientras tanto, la quinoa ya está lista. Mira, bien sueltecita y bien cocidita. Perfecta para acompañar este pollito. Aproximadamente 4 minutos después damos vuelta. Y como ves, estas pechuguitas ya están bien selladas. Esperamos que se cocinen del otro lado y listo. La pechuguita de pollo ya está lista. Acompañamos con un poco de ensaladita y quinoa. Esta deliciosa y saludable pechuga de pollo a la mostaza y miel queda deliciosa y lo hago por lo menos 1 vez a la semana. Y miren amigos, ahora sí vamos a probar este delicioso pollito. Es un pollito que queda súper jugoso, delicioso. La miel y la mostaza le dan un sabor espectacular. Vamos a probarlo. Amigos, este está riquísimo. Este platillo es ideal porque es súper saludable. Como ven, lo pueden acompañar con su ensaladita, quinoa, arroz, puré de papa, cualquier otra ensalada que te guste. Solamente cambia las guarniciones y prepáralo por lo menos 1 vez a la semana. Estoy segura que te va a encantar. Aparte es demasiado práctico porque lo puedes tener congelado ya así marinado y nada más lo vas sacando conforme lo vas necesitando. Es delicioso, súper práctico y amigos, te vas a ahorrar un montón de tiempo en la cocina. Y bueno amigos, pues muchas gracias por haber llegado hasta aquí en un video más. No olviden suscribirse, darle like y activar la campanita para que no se pierdan ninguno de mis videos. Y también no olviden etiquetarme en sus historias de Instagram cuando preparen alguna de mis recetas. Nos vemos para la próxima. Adiós.